Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve huiˉ jaˇ law ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve hk'a peu-eˬ 21 laˬ g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la maˇ jaˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ teˇ taˍ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ. Maˇ jaˇ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Hehˆ paˍ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve hk'a caweh g'a mawˬ maˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o, Maˍleˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ nyiˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Naˍ baꞈ sehˉ India mvuhˇmiˬ teˇ laˬ nyiˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ. Naˍ baꞈ awˇ Kaoˍliˍtaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o, Russia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la maˇ ve chi lehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ laˬ ve ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ law k'o le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Kaoˍliˍtaiˇ mvuhˇmiˬ leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yehˬ yaˇ k'a yaˇ suhˍ daꞈ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la maˇ ve law ceˇ mehˍ. Leh teˇ yanˇ lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ law k'o, summer holiday awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ free visa hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ la maˇ ve yoˬ. Chi lehˬ le chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guˇ la ve huiˉ jaˇ law k'oˆ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve huiˉ jaˇ law ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve hk'a peu-eˬ 21 laˬ g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la maˇ jaˇ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw naˍ baꞈ teˇ taˍ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ. Maˇ jaˇ le. Ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Hehˆ paˍ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la ve hk'a caweh g'a mawˬ maˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o, Maˍleˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ nyiˇ laˬ k'awˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Naˍ baꞈ sehˉ India mvuhˇmiˬ teˇ laˬ nyiˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ. Naˍ baꞈ awˇ Kaoˍliˍtaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ hpaˆ leh naˍ baꞈ ngaˇ law k'o, Russia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la maˇ ve chi lehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ laˬ ve ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ law k'o le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Kaoˍliˍtaiˇ mvuhˇmiˬ leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yehˬ yaˇ k'a yaˇ suhˍ daꞈ veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca guˇ la maˇ ve law ceˇ mehˍ. Leh teˇ yanˇ lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ law k'o, summer holiday awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ free visa hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ la maˇ ve yoˬ. Chi lehˬ le chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guˇ la ve huiˉ jaˇ law k'oˆ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.